Hello, hello, hello. I'm back again with another news, my people. If you never subscribe, go subscribe. Go subscribe, please, and hit the notification bell so that if I put any video, dem go notify you say Lady J don put video. Abeg, make una go subscribe and put thumbs up for me. My people, when I see one, dem get one video one of my fans sent for me, I shockalize when I see the video. I shockalize, my people. If una see wetin this Brazil girl, wetin e do to one of our brother, ah, you go just, the thing, you go just shockalize, my people. Wetin come dey happen? Wetin come dey happen, my people? If una see wetin this girl do to this our brother, eh? According to the story, na Igbo dem speak. If not, I for play the voice record. Na Igbo, na im dem speak. According to the video, the girl, e first born for two Nigeria guys before. Dem no dey again. Before e come meet this our Nigeria brother. And this our Nigeria brother get wife and children for Nigeria o. Get wife and children. Then e come still come meet this girl again. As e meet this one now, even when e dey engage am, I go put am for this thing make una see am, wey dey engage am, wey everybody dey happy, wey dey engage the girl. After the engagement now, dem say two of them dey together, two of them dey together, everything dey go well, but dem say the man dey always dey beat the girl. The man dey always dey beat the girl. So one day now, as e dey beat am, na the girl just carry this thing now, knife. As e just carry am, na e just begin dey chuku chuku the man. If you see wetin e do this man, eh, e do am so that e come still chook im own self, so that if dem come, but she still dey alive, but the man don kpeme now. So that if dem come, dem go say na the man, dem go say maybe the man commit, na the man by himself kpeme himself. Whereas na she o, na she do am. If una see the way this girl take cut cut this man, even me sef, dem no go bush am like that. The way this girl take cut cut this man, eh, ah, my people. Some people sha, if una see this man, who need the video fit private chat me, I will send am for am, make you see wetin this girl do to this man. When I see am, eh, I shockalize. Ah, you say YouTube no dey allow those kind things. If not, I for show am for here. If una see wetin this girl do to this man, some women sha, wetin this man go just come do to you? As in, wetin this man just do reach like this, wey be say you just butcher this man like this? I no understand o. I no understand some of our some women, the way dem take dey vex me. If you see a small girl, the thing, eh, I no understand the way this girl take butcher this man. Ah, God, eh, God pass you sha. You this girl, for wetin you do to this man, e no good. Abeg, make we still dey reason before we dey do things now. How you go just, human being, you just by yourself, you just kpeme this man like that, and this man na leave children and wife for Nigeria. Eh, now this one dem dey talk, men. You dey country, your wife dey Nigeria, dey wait for you. You say no, say you wan come carry young girl again. Me, I no understand. Now, see now. The wife and children now, they are crying in Nigeria now. They are crying. This man now, e don kpeme now. This girl don kpeme this man. Just like that. My people, una see wetin dey happen o. Make una see wetin dey happen o. Some women sha. If una see the way, una know why the thing dey provoke me. The way she take bush, the way she take cut cut this man small small, eh. If una see, ah, abeg, you too do sha. You this lady, you too do really. You too do. E do am finish so that make dem no catch am, but dem still catch am. E do am finish, e come back do am like say na the man by himself kpeme himself. Na him police tell am say no, na you do this thing. This man no fit by himself kpeme himself like that. Na you, na him do am, na dem catch am. Na him dey take catch this man, this woman so. So according to the wetin me hear say dem don arrest the girl now. Eh? I no just understand though, my people. I no understand. You too do, sha. Na so the other one that time too, wey be say e just meme e guy wey dem dey fight too. E say e did say na normal quarrel wey dem dey quarrel before. Na so that one just stay for India. That one still happen that time. Eh? Make we still dey take this our anger, make we dey take am easy. If you dey vex, take am easy. No be say you just meme human being. That man na e don go with wife and children. With wife and children. This man na don, dem don forget about am now. So why I dey talk this thing be say, if you with your man, you see say the man dey always dey beat you, you no fit take am again, you go go. You go instead. Now those things, then they lead to all those things. Now this one go lead to this one. If you know say you no fit take am again, you wey be man wey be say you dey always dey beat woman. Na people like una na need this advice. Stop to dey beat women. Stop. If you no fit cope with the woman again, leave am. No be force. Dem dey try something, no work out, you leave the person na. Instead, when you come lead to this kind thing. Just see the way this girl just stay, meme this our brother. Na good thing. Na good thing, my people. Eh? This thing now, e dey happen for everywhere. Wey be say you go dey with man, so fight for us, two of them. So una no go fit leave each other. Una go continue to dey fight, dey fight. One day now, you go knack you for where you no expect. You meme. Now one woman take meme that time too. Even with the husband, na so fight, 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 fight. At the end, wetin come end am? E meme na. The man beat am one day na. You go knack am for neck. Na so the woman take meme. Na so the woman take go. So people dey take this thing easy. If you know say you with your man na so fight, according to wetin me hear say this our brother, e dey always dey beat this girl. E dey always dey beat am. Na im lead to this thing so. E dey always beat am. Na im lead to this one now. The girl no fit take am again, and e begin dey carry knife, take dey cut cut the man. No be dey take am easy now. No be dey take am easy. If you know say you no fit cope with person again, abeg, instead wey one go come meme for inside, suffer, leave am. No be by force. A relationship, if you no work out, you see na so fight, you go. Everybody just go in separate ways. You see, the way una take meet, no mark go dey each other body. Na im one boy too take meme one girl wey the girl no take day to day so. All because the girl tell the boy say, "I no want again. I no want date again." The boy say na lie o. Why he go talk say no want date again? Where that one for dey happen? Na he beat this girl, beat am, beat am, beat am, beat am, beat am. You know, as he dey beat the girl, know say the girl don dey, and the girl only born pikin. The pikin just dey 3 months. All because he say, "I no want again." Him with him man don settle. Make you go. The boy say, "Where for talk am? Where the mouth wey take talk am?" He beat this girl. As he beat her finish, he comot. Maybe the girl na no come feel, the girl no feel strong go. As the girl no see who help am. As the girl dey ground there, he too don dey notice am say the girl don dey weak. Now he run. As he run now, he comot. When he comot go where he dey, he come call the girl. The girl no pick. He come talk am for the phone say, "Abi this girl don kpeme." So na that thing when he talk for phone, na dey take catch am. Dem be no even know say this girl na don kpeme for his house. Pikin come dey cry. Pikin dey cry. Pikin dey cry. Dem come say, "Ah, this one wey pikin dey cry like this, this woman no dey his house." Dem dey knock, nobody dey answer. Till day break, that pikin just dey, no, you know, eat, dey cry, nobody carry am. Then they come take break door. As they break door, the girl don kpeme for his house. Then they take quick carry the pikin first go hospital first. Na so they come catch the boy. Wetin, how they take catch the boy? The boy come come the city again. One come like make come knock for the door, make see whether the girl still dey alive. Then they take catch the boy. As they catch am, they come control the boy phone. Then they come take see everything. And the boy begin dey confess say na him beat the girl. Now the boy take dey station now. So control your anger. Control your anger. Make you no let your anger control you. Control your anger, please. Because na wetin dey lead to all those things, na be all those ones so. Control your anger. Suppose maybe you fit control your anger, all those kind things for no happen now. You, this girl now. See the way you just stay. You go even do you ma, ah. That is it. When you yourself don do this thing finish, how you feel? You just feel cutty cutty a human be like that. I fear who no fear you, this girl. I fear who no fear you. I fear who no fear you, really. For this one wey you do so, eh? Ah, even I see a young girl, fine young girl, that you fit do this kind thing so. And they don even first born. Who even know wetin make this our Nigerian boys leave am? Who know? Who know wetin make this our Nigerian boy fit even leave am? Wey be say she just make human be like this. Fear who no fear you o. My people, if una wan see the video, me, I no fit even look am. If una wan see the video, una fit private chat am, send am for una, make una see am. Make una see wetin human be do. Wetin human be, wetin e do, my people. So thank you, everybody. Take care until I come your way next time again, eh? I remain your one and only Lady J. If you have not subscribed, go and subscribe and put thumbs up for me. Leave your comment for the comment section, anything what you think. Bye, everybody. Bye.